Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, bolu ona sidadaun xineza, ho naran inisiál A, liga ho vídeo kontroversiál iha média sosiál, ne'ebé halo klarifikasaun direta kona-ba osan falsu. Portavós PNTL, atuál Diretór Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Xefe Polísia, João Belo dos Reis, afirma, autoridade seguransa bolu ona sidadaun xineza ne'ebé halo vídeo kontroversiál iha média sosiál. Segundu informasaun, atu update katak tanba saida mak operasaun la'o, tanba krime akontese tiha ona. Ami hatene katak ida-ne'e osan kópia. Se nia uza ba ninia objetivu ida be kultura nian, ka laiha elementu krime ruma, ita la halo operasaun. Maibé primeiru, ninia legalidade kona-ba importasaun, segundu, kona-ba iha ona transaksi ruma, uza osan ida-ne'e iha loja ruma. Tanba ne'e mak ita halo operasaun, halo tracking ba suspeitu sira, ikus mai ita hetan nia paradeiru. Orsida maluk jornalista sira mós presiza analiza rasik. Loos ka lae, ita-boot sira akompaña beibeik loron Xina nian, aniversáriu maluk balu Timor Xina nian karik, sá mak sira halo ne'ebá, ita-boot sira akompaña rasik. Ne'ebé nesesita ka lae, lori dolar Amérika mai suna nian. Loos ka lae? Aleinde ne'e, PNTL mós detein ona suspeitu na'in-tolu seluk, nu'udar autór prinsipál ba kazu osan falsu ne'e. Horisehik ha'u aprezenta tiha ona iha fatin ida-ne'e, sidadaun na'in-tolu mak ita halo detensaun karik. Ba sira ne'ebé mak hatene, i iha tempu ne'ebá ami halo operasaun sira ne'ebá. Interesante perguntas husi Ali. PNTL, Komandante Jerál da PNTL, husi diresaun tomak apela ba inan-feton sira ne'ebé mak hela iha Dili laran, hela iha munisípiu to'o iha postu. Wainhira hetan osan falsu ho modelu hanesan ne'e, atu hakerek modelu oinsá de'it, bele hakerek kópia, ema hakerek tau letra kópia ne'e mós tenke aprezenta nafatin ba ami. Bele ema bele halo transaksi karik, transaksi ita-boot sira-nia loja, iha dalan ninin ruma karik, tenke cek didi'ak, osan ne'e orijinál ka lae. I depois karik hetan buat ruma ne'ebé deskonfia, tenke liga lalais ba autoridade, para autoridade halo atuasaun, buka tuir karik, sé mak lori osan ne'ebá, oinsá osan ne'ebá, iha tempu fatin ne'ebé, para polísia bele halo atuasaun imediata. Orientasaun Exelénsia Komandante Jerál horisehik lokraik iha fatin ne'e duni, fó ona orientasaun ba komandante hotu-hotu atu alerta ba movimentu sira hanesan ne'e, deskonfia la'ós de'it iha Dili, maibé sirkulasaun bele la'o mós iha munisípiu. Tanba ne'e atu alerta komunidade hotu, atu alerta polísia, autoridade hotu atu alerta, karik ita bele deteta sedu di'ak liu para labele sirkula ba iha públiku. Alerta ba maluk sira-nia prezensa, hodi partilla nafatin informasaun husi polísia ba ita-nia komunidade, ba públiku. Primeiru, hakarak update informasaun kona-ba operasaun ne'ebé mak ami halo. No mós preokupasaun sira ne'ebé sosiedade, komunidade, no maluk sira hato'o iha média sosiál. Primeiru, hanesan horisehik ha'u hatete katak kontajen la'o hela, i depois ami sei update montante loloos, depois kontajen remata. Atu hato'o ba maluk sira, depois de ita-nia ekipa husi DICIC, hamutuk ho maluk sira husi Ministériu Públiku, halo kontajen, ha'u horisehik operasaun remata, depois to'o kalan boot, mais ou menus 10 horas, finaliza kontajen, osan falsu ne'ebé mak sira sura hamutuk 4 jutas 613 dólar amerikanu. Millaun, deskulpa. Ne'ebé, dala ida tan, 4 juta 613 dólar 400. Ne'ebé kontajen remata, agora daudaun ita halo prosesu ba Ministériu Públiku. Husi ne'e, husu maluk sira, komunidade, maluk sira tomak, Facebook tomak, atu komprende katak krime ne'e akontese tiha ona. Tanba ne'e mak ita halo tracking, ita buka tuir, ita kaer. I depois, ita-nia komunidade iha foho ne'ebá, ita-nia inan-feton sira, ita-nia aman sira iha foho ne'ebá, dala ruma labele distinge ida-ne'e osan falsu, osan loos. Kuandu osan sira-ne'e sirkula, fó perigu boot ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak iha foho ne'ebá. Akontese mós, iha ona kazu balu iha parte Tribunál Distritu Dili oin ne'ebá, Tribunál Tuan, iha mós Tiba, iha mós Tasi Tolu. Tanba ne'e mak Ita dala tan, labele hatete de'it osan hakerek kópia ona, hotu-hotu la'o de'it. Iha ona krime, asaun kriminál ne'e iha tiha ona, tanba ne'e mak ita halo operasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o hela ba maluk sira dadeer-saan ida-ne'e mai, iha perguntas ruma kona-ba osan bele. To'o. Portavós, atu hatene osan sira prodús iha nasaun ne'ebé mak lori tama mai liuhusi ita-nia portu entrada ne'e? Investigasaun sei la'o hela, deklarasaun sira-nian katak ne'e boneka, iha kaixa sira ne'ebé sira tama, entaun ne'e mós krime ne'e akontese tiha ona. Krime ha'u kere husi sira halo importasaun mai ne'e, manipulasaun ne'e akontese tiha ona. Tanba ne'e mak ita dehan ida-ne'e presiza tau konsiderasaun aas katak ne'e iha grupu. Kuandu ita-nia lei alfándega ne'e hatete dehan katak se karik iha intensaun atu tama osan falsu ruma ho nia objetivu espesializadu, sira tenke esplika ne'ebá, tanba osan falsu ne'e mai husi ne'ebé, kópia atu halo saida, ne'e esplikasaun tenke klaru ba ita-nia autoridade. Se buat sira-ne'e la iha, ida-ne'e mós hola parte iha kontribuisaun krime. Hola kópia. Iha versaun rua, ida hakerek kópia, ida seluk la hakerek kópia. Mas iha parte segredu justisa nian, hola ko'alia saida ne'e. Entaun, se kópia, hola kópia, mas asaun krime uza ida-ne'e iha tiha ona, ne'e krime. Koordenasaun la'o hela, investigasaun la'o hela, ne'ebé hola parte iha prosesu kriminál nian, ha'u sei la ko'alia sai ba maluk sira, deskulpa. Ha'u ko'alia para maluk sira, komunidade sira entende, tanba sá mak ita halo operasaun. Ou la iha, ita prosesu investigasaun termina, dala ida tan kala ha'u labele tama kle'an liu ba ne'ebá. Ida ne'ebé hola parte segredu justisa, sira la di'ak, tanba ne'e mak atu kle'an liu, wainhira sira ne'ebé mak sente buat ne'e la loos, bele esplika iha tribunál. Inklui ohin, sidadaun xinés sira ne'ebé mak halo virál ne'e mós ita bolu mai ona, tanba saida mak nia halo, nia koñesimentu ba área ida-ne'e oinsá, nia relasaun oinsá, ita husu ona informasaun mai nia. Horikalan ita detein sidadaun balun, relasaun ba kazu ne'e. I depois ohin ami tenta finaliza prosesu hotu-hotu, antes lokraik ita aprezenta ba MP. Signifika katak Ministériu Públiku autoriza halo detensaun ba autór ka suspeitadu na'in haat. Antes ne'e, iha kuarta-feira, loron 15 fulan Abríl, tinan 2026, PNTL halo operasaun iha área Bidau Masaur, no konsege deteta deskonfia osan falsu kuaze millaun 4 resin. Reportajen Cesaro de Souza, Televizaun Timor Post.